Самоизоляция суох! Ура, товарищи! Самоизоляция суох! Маска суох! Маннык олоруоҕум. Олорбото буолуо диигин да? Дьиэ үлэҕин барытын бу бу маны барытын оҥорон бүтүөххэр дылы олоруоҕум манна. Дьэ, маамаҕын бу хордоон аҕай олордоҕун. Күн уһукту маннык манаан баран олоруом олорбото буолуо диигин да олоробун буоллаат. Хайдах мин эйигин бу баччааҥҥа хааскар дылы иитэн аһатан хуйан тараан төрөөбүппэр бу биир задачаны кыайан быһаарбаккын да? Оччоҕо улааттаххына туох буолаҕыный? Туох да буолбаккын да? Саах таһааччы буолаҕын да? Это что такое? Үөрэн, үөрэн. Билигиҥҥи олоххо үөрэҕэ уһуоххана да барбаккын. Үөрэн. Дьэ манна олоруом дьэ. Көрүөм дьэ тугу үөрэнэргин. Үөрэнэбин үөрэнэбин диир даҕаны барыта сыанаҥ икки. Олох олох собуоттаама. Туох айылааҕа хас сэрдиттэн хара хас сэрдиттэн пансаптаан хааллыгыный? Эмиэ американецтар үөҕэ олороҕунна. Аллыырым. А? А? Туом баббат дигини? Дьоннору үчүгэйдик теплицэни тутталлар эбит. Теплица хакаастыахха наада. Теплицабыт тура хатаан эргэрэн дурда буолан эрэр дии олох. Кустуу дьэ киириһигин. Аһаа, атыылаһыахха наада. Дьоннор дьиэлэрин тастарын номнуо кууран олох дьэ буола хаһаар иһирдьэллэр. Оттон биһиэхэ хаарынан турар булуус курдук. Ыдьыттан күдьэм хуохпа. Хүөдэр! Тугуй! Билигин туруоҥ хуоҕа туох баара аньыгын хараҕын барытын ханатыаҕым доҕор. Хэп хэп Үнһүтүөрбэттэр даҕаны. Туох тигиний? Уох туох диэппин. Хоруннахханан үчүгэйдик оҥороон бо. Айттам стройдартан боколу хакалартан игин. Теплиссаҥ да баар, туоҥ да баар. Бартын хакааттаатым. Сытыахпын хөптөттөн. Отонтонор дуоҥ да. Абыраабыт. Тэллээх кыыс оҕо уһук тыыгына диэн маны этэллэр. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү «Деревня женщин» биэриигэ ыалдьыттыы кэллэ Саха сирин аймаабыт, күллэрбит Шкандалина. Үтүө күннэн буолуохтун, күндү Сахам сирин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара. Эн подписчиктарын көрөллөрүнэн эйигин хадары наһаа скандальный, наһаа острый язычоктаах кобра курдук көрөллөр. Олохпутугар олох маннык буотахпыт, ити оруол оонньуубут диэн этиэхпин баҕарабын. Кыа оту тостук тээбэтэх, ити маны диэбит курдукпун. Чэгиэн чэбдик буолан чэбдигирээн иһиҥ. Бүтүүт да уһуллан. Минин тыытыма диэн оператор говорит, куһаҕаммаҕай. Уопсайынан онно акаарабай передача эбит. Онно кэлбэппин манна. Мы с вами так не договаривались. Сначала оплатите интервью, потом все отвечу. Не дай Господь, эмис болон көстө. Серенин по судам затаскаю и мало ни много не, не покажется, не перевидится. Перезапись на тугу. А! В прошлом видео всем очень понравилось коронные высказывания. Вот, я решила их этот, перевести на нучинский. Анигин караган мартын сенем. Это по-русски переводится как «Все твои грехи и черность, все вспомню день». Дьатаҕайым, чайгын иһэрдэм, милый мой хороший, я твой чай выпью диэн. Биир муостанан хаамтарым, одной дощечки пола будешь ходить диэн. Үтэһэм туолан эрэр, мой шампур наполняйся диэн. О, дьэ хатаатар бу оҕонньор хараҕа харах по. О, же, этой дедушка все глаза... глаза. Дьэ, собуоттаан эрэ, попробуй только начать заводить мотор диэн. Ну, надеюсь, вам было интересно узнать про волшебные якутские слова. Надеюсь, вам было очень хорошо. Я знаю, что на меня подписаны люди из Хамагаты, из Малкая. Записывайтесь на консультацию. Мы считаем дату вашего зачатия и устанавливаем зарплату. Мы это немножко приумножаем, конечно же, нашей пиздушкой-вертушкой. Вертушка, она невероятная, просто я привезла его из священных земель обетованных. Она будет стоить 9999 рублей 99 копеек. Поэтому, друзья, несколько экземпляров специально для вас. Вертушка-пиздушка. Просто это невероятно. Она зазывает деньги. Она зазывает счастье. Инвестируйте в свое будущее, дорогие друзья. Спасает от диареи, от всяких проблем вездесущных. Благодарите всех. А пиздушка-вертушка будет крутиться за вас. Вика Земляника. 999. Я знаю, зачем вы ко мне пришли. Вы ко мне пришли за счастьем. Ага. И за здоровьем. За красотой. Да, вам определенно нужен магазин Тайшоп. Тайшоп ЕКТ. Это находка для любителя красоты и счастья. Все самое лучшее из Таиланда. Но вам он нужен. Вы меня поняли, надеюсь? Ага. Так, будем заказывать что-нибудь из Тайшоп ЕКТ. А так. Харчым суоҕа. Хайа бу пыпылыы ньамар шоколад киптер олороон дуу? Тугой? Вообще, шоколад это вообще ПП септе. Шоколад делают из какао-бобов, а бобы это овощи. А сахар делают из свеклы, а свекла это тоже овощ. И вообще шоколад с орехами и с изюмом тоже очень полезно вообще-то. И овощи полезны для здоровья. И вообще какая тебе разница? Семена, шоколад и бейте беляхтеммерен. Хенрика, ты сама же купила в магазине. Ну и что, ну, за твои же деньги. Мя-мя бенси шоколад, чё? Ну и что? Эта шоколадка закончилась, как и мое хорошее отношение к тебе. И мое настроение. Ёшки матрешки, жестко элбэҕи оҥоруохпун наада. Түргэн оҥорон ээспики. Здравствуйте. Скапы хатера не так падок турадди. Надо немножко подвинуть наверх. Саҕаланна дьэ. Чукурук сүрэҕэ дьээбэккин диччэлбэ оҥорорго. Хеп явно атыттар оҥорбакка сылдьаллар. По-любому. То, чё, ты самый рыжий, что ли? Не делай, оҥорума, Господь. Атыттар ыытыахтар ол кэнтэн ыытыаҥ ба. Уведомление. Ким эрэ лайктаабыт эйигин. Ким буолуой? Хасын туттарыаҥ ба. Сразу на месте сделаешь, там и сдадишь. Эй, Господь, ман туттар баракканан туаҥ да быстан түспэтиҥ а? Орто туруу бараан дойду ити үлэттэн хөп турбаппа дии. Тугу гыныахтаахпын умнан кэбистим. Күп-күччэйдик бутерброд сиэххэй. Чэй, Господь, атын да күн баарбыт. Да! Тапталлаах племянницам төрөөбүт күнэ буолаары турар. Подарок ылыахха наада. Пансап группатыгар хартыынка ыыттыҥ да бүттэҕиҥ ол дии. Туоҥа эмиэ подарогай. Чэ киһэппитин бартын утары хаҥараһыт куһун кэлиэ. Хайа хырайгынан да иһикиин көрдөһөрүҥ буолуой. Батыруаҥҥар хаччыһын бин наада буолуобат. Саҥа курумуин диэн көрөөрөрө. Уолаттардыын онно манна барабын диэн көрөөрөрө да. Арагаккананы тыалаан кустаргын. Бүтэр. Ылыма диэбэтим баттаттын. Били, кэриэйдэринэн иирэр буо. Дьоппуоннарынан диэрий. Сирэйиҥ дьоппуон. Бытыыкка буотах BTS. Окоор. Бу Корея мода шопс. Интиҥ ырдьыгын ырсыана буола. Ытырыыкыт курдук. Бүттэ бүттэ бүттэ. Көрүү бу сыаналарын эн манчуккуттааҕыттан ордук чэпчэки курдук дии. Корея мода шоптан маската ыл сирэй маскатын. Бүрүннэҕинэн баҕар эрин көрсө. Оонньоттум оонньоттум оонньоттум. В общем, ребята, я сегодня жестко отдыхаю, буду отдыхать. Короче, меня сегодня не беспокоить. Да, бүгүн хайдах эрэ өйдөөн көрбүтүм сырайым. Хоккуобайдаах күрдьэх курдук буолан хаалбыт. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста. Чэ! Пожалуйста, буол. Чэ, Газген! Эс! Тоҕо? Ардьаммыт эбит. Эйигин ахтыам дии, эн телефоҥҥун бастакынан ууруй. Оочатын эн ууруй бастакынан. Куоласкын постоянно истиэхпин баҕарабын. Акарычан. Ооча мин утуйаатаммын эйигин түһээтэхпинэ мин бүтүөҕүм баҕарбаппын. Туруораары гыннахтарынан тохтоо-тохтоо миигин туруорумаҥ түһүү сытабын диэбит. Эйигин түһээтэхпинэ миигин уһугуннаралларын эмиэ сөбүлээбэппин. Ааспыкка алҕаска бырааппын тэбээспитим. Оча акаарычаан, бииргэ төрөөбүт бырааккын дуу или туох бырааккын дуу? Эн ыллыыргын истэ-истэ утуйуом. А, хорошо. Иһит. Игин. Оча тоҕо эрийдигини эппэккэҕин видеозвоноктугун бэлэм оһуох эн курдукпун, краска тоһох курдукпун. Оһуох ынырык кырыһыай гыммата. A few moments later. Атахпын хорун олоробун туох эрийдэрий буолаҕыный? Ээ, алҕаска баттаҥастым. Улита Ивановна, ханна сүттүҥ? Суох, мин симэлийбэтим артыкка. Ой, девочки, сегодня настроение олох. Күнүк устун аргуй таммах сүрэр. Ой, дьэ, эрэ мин абитаминеста, абитамине, мин абитаминостаатым. Эх, девочки, белый конь есть, а принца нет. Сама такая. Аю, я халгын хи хатамын вообще зыкыбы болдум конкретно. Халгын хотору бэйбин хиирэ болум. Баша ардыар ыныркаа кимнин эрэ этиһиэхпин баҕарабын вообще. Тоҕо миигин акаары курдук көрөҕүнүй? Эн ханаҕар мин акаарыбын да? Туох кехмаараан этчэҕэ? Этиһэбит да этчэҕэ. Бэ, сытаатаамын башы биирэн эрэбин. Хотору ытта сыттаабат буолары буола. А так наха страдать дыһуохха наада буола дии. Хырайбар хуорат кутан халыыр буоллахпыный? Даже биирэн бараммын красоткабын. Главное внутреннее состояние. А состояние у меня плакса миртл. Толик олоҥхоҕо барыта хоһуйуу буолар дии. Эн токуйдуу түһүй бу эппиттэрэ барыта хоһуйуу бо тугу хоһуйбуттарый бу өссө төгүл иһитэрэ? Истэҕин дуһуохту? Таҥас нөҥүө этэ көстөр, эт бүтэй уҥуоҕа көстөр, уҥуох курдат силиитэ сүүрэр. Рентген да Халлаан уота умайар, хараҥа түүнүн сырдата. Я бу дурдам бу халлыы үчүгэй. Дьэ манна хаһан баран утуйа-утуйа кустуурбутугар тиийэбит. Ити доҕотторум мончук түөрэ сылдьаллар миигин хынньан диэтилэр. Онньа этэ куруму унуҥдан киирэн аалбыппын. Кус түһэрэ киирэн баран баттах курдук били. Мааппан баттаҕын курдук маны баттахта мааппан маны баттахта ол киһи уор ини диэн оонньоон этэ чукур. Еще тарҕата хоҕо сууруохха наада. Хымианан дискотекалы сылдьаллар. А так бой понненнары хүттээхтик чугаһатар эбит. Мүнүө күн оннугар илдьэ сылдьыһыккын нөрө хата Бу туу гынаар киһи сиэх хаһы Олох тарыһыы эбит ыт курдук титигирээммин тоҥон өлөөрүгүн. Миигин хуох ол мончуктары түһэрбэт үһүлэр да.